khovel fin na hi at thak mai ani ziak tu sang te Ronald lukabung som chang som ni pakhata chuan ti hian kan hmu a tin chumi lai tak chuan Isua chu tharau thiang hlima alom ema o kapa leile van lalpa nangin mi fing le mi bengwar te hna heng thu hi izepa nau sen te hna ipuana wang hian ka fakache ani kapa chutiang ti chu inga in atha ani ti in pathian thu hi riale azirazir chuak te po kan tam to ani makdeu mai chu riat na mai chuan nun athak thengai mi alova min ti chapau jok ma thin ani hi phelo lo jok se Lucifer azia chapau pha na chu pathian thu ber khera apiang lo turania mi hring hi chuan kan riat na le fin na te hi chuan nuam kan ti zel zong ani hi pathian chuan Krista a min tho zo sak vek to kan lo riat te hi rin na anun pui mai turin min du ani sia keini chuan chan ro pui le danglam bik na nei tumin kan thok tawak mai thin ani sia in ngai tlom na le thu hnuai rol taka a khongai na min chan tir tu kan lalpa hne na kalte hi mal alo somin keima nia atharau thiang hlim chu alo da to mai thin hei hi lo mu le riat kher tuma tan lo lak pu angai lo keima nia om tharau hi tharau sual pai te hian a engama ma hian an lo mu chiangin an lo hlau ber jok thin ani hi hetiang kan tong kher lo ani po in a thu in min thil angin thu chungai tha a aring tu te chhunga chuan a tharau chu ada ti hi ring mai ila kan rin na hi khovel ni a kan ngam na po alo ni kanin chuan thin na te fing le fel ria a kanin riat na te hi pathian thu keima ni an nunga aronin puan na tura nok berte an ni fo ani hi Mizoram anga ngat phei hi chuan ka riat nu ti thei hi kan tam viau ani hi hemia wang hian pathian thu hi kan da lang tlata nungin keima ania ain puan theilo pha fo ani hi lalpa enge kan hena soidu tia tlom na ne na ngai chang thin te a chuan kan riat to te po lo nung thar le in riat fia zual na kan lo nei pha thin ani jok hi thei na neya kanin ngai na te le fing to ka kanin ngai na hi thil nok tak mayania pathian tel lova engma kan ni lo zia riat chian atang chuan tharau le ti tak chetin lalpa hi kan lo be thei to thin hei hi kan biak dan tur dik tak po ani kan thil ti tha a kan ngai kan fel na zong zong te hi Krista a ani zel lo chuan engma lo mai vek ani sia fel na reng nei lo mi hring te hian kan thil ti mang hian pathian kan tilom thei mi lo Krista chu kan fel na thiang hlim na le thiam chan na ni tura min pek ania ama rin na lovin pathian kan tilom thei lo Krista Isua chuan kan mamo zong zong min peto Krista kan nei chuan engkim kan ta ani fel tum phot emo athu zir phot lam ani lo riat na lovin rin na chu anei theilo ngei mai ma se lal Isua Krista a thil siam thar kan ni to na rin na mai hian kan nun hi athak vek thei ani hi kan riat chunte ring tu kan ni hi atok zel chuta tharawa om kan ni chuan kan riat bel lo theilo to jok thin tum dan le du dan lo nei lovin lalpa tan in hlan topila adu dan dana min hruai tur hian in petop mayang u lalpan na athok ngei mathaya bung som ni pakhat chang som ni pariata tanga thum khata chuan ti hian te khin thu min thrila nima sela nangnin engtin nge in ngai mi tue moin fapa pani aneya pakhat nena chuan avakala kafa voina grep huana vathokro atia ani chuan kadu lo atia achanga nima sela nakina aril ruchu alo lam leta akalta a tin pakhat nena po chuan avakala
chu tiang bokin avatia tinani chuan lalpa kakalange atia achanga nima sela akal ta silova chumi te pani chuan atu zok chuan nge anpa du zong tile atia anni chuan ama sa zok chuan antia I suan an hena ti takme vin ka hila chu chia khon tu tele no chi zuar te chuan pathian rama an lu khal don chu ani hi ti in lalpan mal som chu ro se